Laijanai kisaswk sal swkang Monoranjan Reang mungwi khoroksa borokni tongthai nok khamwi thapla chamani koktwma patimung Khetro Joypara amchaio. Aboni yagulo pha salo a nukhungni bororokno chubachu rwkha BSCO committee ni adongrok. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai salni saltam swkango achomsa hor nangwi Monoranjan Reangni tongthai nok khamwi thangbaimani. A patimungo document tei rangchakni manwi khwnwino khobwi cash rang joto khamwi thangbaikha. Abo hai patimungni koktwma mankheno pha salo a nukhungni bororokno chubachu rwnani bagwi thangkha BSCO committee ni member rok. A salo manjakha BSCO Central Committee Executive Member Chondi Charan Reang, Rajendra Reang, Games and Sports ni member Dohindra Reang, Treasurer Khilaram Reang no khobwi BSCO Unakoti Region Tripura ni three executive member. Hingke ata nung taha sakna radi, bo nuk khamthio nini khoti wngmo rok le tma tma so? Khoti wngmo rok le khe Godrej bo 15,000 ma thaiha, hingke 12,000 ma thaiha. Hingke mairang lota rok le koi sai koi sala pai maya wng thang ha koi. Oro sithai rok phano palong pho thainwi chikini na thainwi kha twijao. Hingke document hinma le muha se mai rwya kau se, kau se. Ration card, ration card pap, I card hoite Aadhaar adu tung. Mo sabo mai rwya document le. Oh, hingke abo rok le, matang norok abo document kham thangmo rok le kuno sorkar rokno lekha rok le rimo rok de tong ha? Abo rok le thang ri paijak ha. Thang le ri ha ne? Ri ha. Oh, hingke abo le ajang borok ma khe nai ha, abo le borok se sinai ha. Borok ma khe janai ha. Borok uansuk ma song sio abo le. Acha, hingke norok bo khampai yago nini boro ma henai mai rok mui rok je tongma rok le brekhe brekhe nosto wng le? Bangma mairung pho se kuntel thaya kha o. Tong tongmo. Mairung pho kuntel thaya ne, mangkhe maichlam rok pho de tong? Maichlam pho ma kwrwi bini 10 bosta kha o. Omo. Maichlam pho. Akoi tre tre rok le koi sa lapai ma ya khe ma nuk khung manwi rok ba. Rang. Rang cash rok le? Rang cash no 30,000. Oh. Rang cash khe joma saisi kholphekchi. Abo khamsui thang ha. Khe rang rok ni wari du ta samo rang ang sala twi khai mo 30,000 ma. Abo pho khamsi pai ha. Khe tre bo yok tuk kai mo se rok ni abo rok pho no ruk phai ni. Lok thang pai song ha. Puisa pho konwi ka o ar sa si song ni mak. Abo pho thang si ha. Lok kham pai thang ha. Oh. Muha se mai ruk yan se. Akon je kaimo chumo song ha ne patlong kangha chuk ha bang khaimo patlong kangha chuk mai ruk o. Tele muha kutai lak tai kroi ha si thang khlai pho. Ar khe se unang ma thang jam si. Muha pho mai ruk ya. Do hingke asa nong ha. Kanchanpur ni simi Sanjay Reang ni kokthum, Chini Khorang.